bilo moje. Moraš da se dogodilo svoće. Što se sa mnom događa? Gdje sam? I tko je ova žena? Što je? Boli glavu urda? Znaš li šta sam ti sinoć u kao stavio? Fuck! Sjećam se prošle noći. Dobrodošli u moj svijet. Hvala vam. Ništa ne kuži. Sve je prošlo po planu. Hoće li šefe? Hoće, hoće. A radi se danas, a? Danas nikad kraj. Ajme što me dropoli, šefe. Znaš ti, gdje si ti bija, sinoć? Gdje sam bija? Znaš šta se radija sa ovom? Ženija se onu ragu neku. Koju ragu? Ono šta je, ono nije bila žene. Nije ona raga, moja žena. Kaustav. Ono ti je žena. O, raga, nešto u kaustav. Nije mi ono žena! Nije mi ono! Kako mi ono može biti žena? Gdje mi je glava bila? Ajme, meni glava!